ТӀаккха бусалба стагана хаа дезаш ду, хӀокху мархи баттахь шорта езаш кхин а Ӏамалш ю Къуръан дешарца, тӀаккха азкарш дарца, ламазаш дарца, амма царах еза а йолуш, сийлахь а йолуш ша цхьа Ӏамал ю, хӀун Ӏамал ю теша аьлча, хьуна хуийла, хӀай бусалба ваша, иза хьан ю хьуна тоба дар. Тоба дар ду хьуна тӀехь хьуна хаийла ахь дина долчу даккхийчу къиношна, кегийчу къиношна хьо юхавалар. Хьо АллахӀе верзар, ахь АллахӀе гечдар дехар, ахь мел дина долчу къиношах, кегий хуьлийла уьш, даккхий хуьлийла уьш. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дас боху: «ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون». Боккъала а шен къиношна тоба ца динарг, уьш бу хьуна зуламхой. Зуламхой муьлхачу агӀор бу уьш? Уьш шен дегӀан зуламхой бу уьш, шен тоба а дина, АллахӀе ца берзан бахьанехь. Эцу къинош бахьанехь жоьжахати чохь бага кхерам болуш, вон хьал ду-кх муьлххачу бусалба стаге. Сийлахь волчу АллахӀ Даса вайн къиношна гечдойла, вайн тоба къобалдойла.